Etan raar ba inne kab kiiō, āinwōt ke jibboñ, renaaj jejjet ñan ta in ñe enaaj kōnono kake jota in. Ewōr aō Baibōḷ 16 jebta im 18 eoon ej ijo ñan aō kōnono kake. Ewōr aṃ Baibōḷ, jouj im deḷọñḷọk ippa ñan 618 ilo bok in Matu. Im jenaaj kōnono im barāinwōt ij ba ñan eok bwe kwe Piter im ioon ṃaan in inaaj kalōk aō eklejia im awa ko an Hedis reban anjọ ioon. Inaaj bar āliji ruo kōttan. Im barāinwōt ij ba ñan eok Piter, bwe kwe Piter im ioon ṃaan in inaaj kalōk aō eklejia im awa ko an Hedis reban anjọ ioon. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Jememwōj ilañ ilo awa in, iturin bwe kōmin katak aolepen kein karuo ilo Sunday ilo aelōñ kein reḷḷap. Kaṃṃoolol eok kōn jerbal eo ijin ilo Maui. Jipañ kōm ilo am roñjake, kōmin roñjake im kōṃṃane ta eo kwōj ba. Roñjake im meḷeḷe wōn kōm ia in kōmij pād ie kab tōre in kōmij pād ie im tōre ko rej itok iṃaan. Kaṃṃoolol eok kōn naan ko aṃ. Renaaj kōmeḷeḷeik kōm, kōjjeḷāik kōm, pepe kōm, im jiroñ kōm ta eo kwōkōṇaan kōn kiiō ñan iien ko rej itok. Ijin kōj lewōj kōm bar juon alen kōmij aikuj eok, ejjeḷọk am maroñ, ejjeḷọk am kajoor, ej ilo kwe kōm maroñ men otemjej Anij. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt, amen. Ewōr juon kalliṃur ijeṇ ikōṇaan bwe ña in katakin kōjeañ jota in, iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok, ak ñe Irooj ekōṇaan inaaj ṃaanḷọk wōt. Ej ba inaaj kalōk aō eklejia im awa ko an Hedis reban anjọ ioon. Naan ṇe an Jisōs, inaaj kalōk aō eklejia. Naan in eklejia juon eo eṃōj kūri inabōjtak jān marok im kōjenolọke ñan Anij. Meḷeḷein ñe eṃōj aṃ bōk Jisōs bwe en aṃ Ri-lọmọọr, ekwe kwōj eklejia eo an Anij. Naan in call out one. Ilo kajin pālle ej kūr nabōjtak juon im kōjenolọke ñan wūn eo an Anij. Anij ewōr an wūn kab ewōr an pepe ñan kōjwōj kajjojo. Jet iien ajri ro jej lale er me Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kaki. Jej jab jeḷā lukkuun ta eo etke rekar ḷotak. Im pepe eo an Anij, Anij wōt ejeḷā. Im ewōr jilu nejimro ajri. Aolepeer eṃōj aer diwōjḷọk, ṃōttan wōt leddik jilu nejimro ej pād ippamro. Kōmro jab jeḷā ta kūr eo an Anij ñan ajri rein nejimro. Emaroñ jej lo ilo juon, inaaj ba ta, kapijuknen ak juon kilaaj eo etak. Juon raan jenaaj meḷeḷe etke rekar ḷotak. Kōjwōj jaar jebwābwe āinwōt sheep ko raar jebwābwe. Im jaar ettoḷọk ilo kōṇaan pepe ko ad. Anij ear lo kōj im ear jilkintok Jisōs ñan kōj bwe en kōjepḷaak kōj ñan Anij. Im Jisōs make ear kwaḷọk naan kein ej ba inaaj kalōk aō eklejia. Eklejia eo an Jisōs. Im kajjojo ro im jaar kūr nabōjtak er jān laḷ in, kab wāween ko jān laḷ in, kab ṃwil ko jān laḷ in, ekwe rej ṇa etan eklejia eo an Jisōs. Im ej ba inaaj kalōke. Jisōs ear kalliṃur ke enaaj kalōke, meḷeḷein naaj kalōke, meḷeḷein ejjañin jeṃḷọk an jerbal ilo kajjojo mour an ri Kūrjin. Ak ro me rej ḷoor Irooj, ro rej tōmak Irooj, ro im ear jeje etaer ilo bok in mour, ro ṃweo ṃōn Irooj, jikin kallib an Irooj, aolepen men kein jemaroñ katak kake ejabwe iien. Iar baj pojak wōt ak katak bwe iar pojak kake im iar kọkoṇi ñan bōlen iiō in laḷ. Itok rūkaki eo juon, jeṃṃan ke enaaj bōlen katak. Ak eklejia eo Jisōs ej kalōke. Eḷak ekkal, ej ekkal kajjojo minit im second. Ejjañin jeṃḷọk an kalōk eklejia. Ṃae iien enaaj itok im bōk eklejia. Eklejia kwe kab ña. Eṃōj aṃ bōk Jisōs im ededeḷọk jetaṃ ilo bok in mour. Ekwe kwōj eklejia eo Jisōs ej kalōke. Ejjeḷọk juon iaad reṃṃan, ejjeḷọk juon iaad eweeppān, Anij wōt eweeppān. Im ej kalōk kōj ioon ejṃaan eo, ej kalōk kōj ioon e make. Ilo naan ko an. Im kaṃṃoolol Anij āinwōt aō ba, eklejia eo ej ekkal im pepe im ḷōmṇak ko an Setan reban anjọ ioon. Jeḷā men in, ba ñan armej eo iturūṃ ba, Setan eban anjọ ioṃ. Setan eban anjọ ioṃ. Ñe kwō doon Anij im kwōj mour ñan Anij, jab meḷọkḷọk bwe ejjeḷọk pepe im ḷōmṇak an Setan enaaj anjọ ioṃ. Jab iien jej likjab, jab iien jej, ak jej ilọk ñan destination eo ad, jej ilọk ñan wiin im anjọ. Kōnke Jisōs ear anjọ. Im kaṃṃoolol Anij kōn kalliṃur in Jisōs ear kalliṃur kake. Inaaj kalōk aō eklejia, ak inaaj kalōk armej ro aō, kakajoor er, pād ippāer, kobrak er, tōl er aolepen men kein, im aor ko an Hedis, meḷeḷein ḷōmṇak ko an Setan, im Hedis ej ijo me jikin marok kab mej, ekwe reban anjọ ioon eklejia eo an. Jisōs ekar kalliṃur bwe en āindein. Juon wōt men jej kōttare, jab meḷọkḷọk. Inaaj kalōk aō eklejia, ñan rainin ej ekkal wōt eklejia. Kein karuo, inaaj lutōk aō jetōb. Jetōb ej lutōk wōt im eṃṃakūt rainin. Ālikin tōmak ke jetōb ej eṃṃakūt rainin. Ej kōweeppānḷọk eklejia, ej karreoik eklejia, ej kōweeppānḷọk, kōkōṃanṃanḷọk eklejia, kōrttoḷọk eklejia. Juon wōt men jej kōttare, inaaj bar jepḷaaktok. Juon wōt men jej kōttare, inaaj bar jepḷaaktok. Kalliṃur kein an reṃool. Im eklejia ejjab juon relation, ak juon kabuñ. Ejjab mour iuṃwin kien ko me kōṃṃan in armej. Ak eklejia ej, inaaj ba ta, ej relationship. Inaaj bar āliji. Eklejia an Jisōs ejjab ekkal jān jabdewōt ṃakūtkūt ko ilo laḷ kab ta eo ej waḷọk ilo laḷ. Ak eklejia ej juon jeṃdoon. Eklejia ej aikuj iọkwe Jisōs. Eklejia ilo juon term kōjerbale ej ba ej lio pālele. Lio ippān juon eṃṃaan ej bwe en jeḷā jeṃdoon ippān ḷeo ippān. Ilo Jetōb, ewōr juon ippaṃ eṃṃaan etan in Jisōs. Im kwe kwōj kōrā eo, im kwe aikuj wōr aṃ jeṃdoon ippān Anij. Ewōr ruo men ko ikōṇaan bwe ña in kōnono kake. Nōṃba 1, jej aikuj bwe jen ukeḷọk, im kein karuo, jej aikuj bwe jen obrak kōn Jetōb. Eñin kōṇaan eo an Irooj ñan eklejia eo an. Ikōṇaan bwe jen lale jet eoon ko, ikōṇaan bwe jen elōkḷọk Baibōḷ ko ad, āinwōt aō ba inaaj katakin kōjeañ jọteen in. Ilo, kiiō ta ikar ba kiiō? Ejiṃwe. Jej aikuj bwe jen ukeḷọk. Bwe eklejia en waḷọk ak pād eklejia, nōṃba 1, rej aikuj kile ke rej aikuj ukeḷọk jān jerọwiwi ko aer. Aolep kōjwōj ke ejjeḷọk armej eo eppān iadwōj. Ejjeḷọk rueppān. Ak unin ad weeppān Kraist ilo kōj. Ilo ad ukeḷọk im bōk Jisōs bwe en ad Ri-lọmọọr, jej kile ke jebōd, jej aikuji juon Ri-lọmọọr. Im Jisōs ej ekkal ilo mour ko. Kein karuo, jej aikuj bwe jen obrak kōn Jetōb, eñin kōṇaan eo an Jisōs, ekar jiroñ kōj jān naan ko an. Ikōṇaan bwe jen lale ta eo ej waḷọk ijeṇe, Gospel John 16 jebta, ṃokta jān aō itok ñan jet unin kōnono ko bwe ña in kōnono ñan kōjeañ jọteen in. 16 jebta 7 eoon. 16 jebta 7 eoon ej ba, ijoke ij ba ñan koṃ naan eṃool. Eṃṃan ñan koṃ bwe ña in ilọk. Bwe ñe ij jab ilọk, Ri-kaenōṃṃan e jāmin iwōj ñan koṃ. Ak eḷaññe ij ilọk, inaaj jilkinwōj e ñan koṃ. Ej kōnono kōn Jetōb, Jetōb in Kraist ak Jetōb Kwōjarjar. Jetōb elukkuun men eo eaorōk bwe jen jeḷā jar, jen jeḷā nōbar, Jen jeḷā kaṃṃoolol, jen jeḷā kōttar Jetōb aikuj pād ilo mour ko ad bwe en jipañ kōj. Kwōjeḷā jeban jipañ kōj make. Ilo wāween ko ad jeban. Jeban jeḷā jar, jeban jeḷā nōbar, jeban jeḷā aolep men kein. Ak eḷak itok Jetōb ej ba eṃṃan ñan koṃ bwe ña in ilọk. Bwe ñe iban ilọk, Jetōb eban itok. Ñe enaaj itok enaaj tōl koṃ ñan lowaan ṃool otemjej, enaaj katakin koṃ bwe koṃwin jeḷā ekōjkan kabuñbūruon Anij. Kōnke jeḷā juon enaaj jeḷā Anij eḷaññe ejako Jetōb an Anij. Im ej kōmeḷeḷeik Anij ñan kōj. Ejjab men eo enaaj kōnono kake ṇe. Inaaj kōnono kōn eklejia inaaj kalōke. Im aor ko an Etis reban anjọ. Jān jinoin laḷtak. Kwōjeḷā kōn an raelep bwebwenato ko news ko rej waḷọk rainin. An armej kọkkure eklejia an Jisōs waḷọk ñan Muslim ro, Buddha ro, Buddhist ro, Confucianism ro, aolep kabuñ kein ro an Jisōs ej waḷọk ñan er im kaṃṃoolol ke ejjab mej, emour. Im kaṃṃoolol Anij. Ilo an eklejia jutak jān meḷọkḷọk, Jetōb ej kakajoor eklejia. Bōlen, āinwōt aō ba, elukkuun lōñ men ilo būruō in kar kōnono kaki, ak inaaj pād wōt ilo point ke ña ikar kōpooji ñan kōj. Im bwe kōjeañ kar, kwe kwōj eklejia eo, im ña ij eklejia eo, ñe eṃōj aṃ bōk Jisōs ippān aṃ lọmọọr, āinwōt an Jisōs ba, Korint ba, Paul ej ba, jabdewōt armej ej pād ilo Kraist, eṃōj in kōṃanṃan ekāāl, armej eo ṃokta eo lo, ejarok kāāl. Unin an kāāl juon armej ej pād ilo Kraist. Im ñe kwōj jañin pād ilo Kraist, kwōj armej ṃor kab kwōj mour iuṃwin, āinwōt in ej ba ta, mour iuṃwin mour an Adam. Adam ear bōktok, Adam eo ṃokta, ekar bōktok jerọwiwi ñan laḷ. Adam eo kein karuo, Jisōs ej Adam eo kein karuo, ear bōktok mour ñan laḷ. Im kaṃṃoolol Anij, jabdewōt armej ej pād ilo Kraist, eṃōj in kōṃanṃan ekāāl. Men eo ṇe Jisōs ej kalōke. Im jej lo ilo Baibōḷ āinwōt aō ba eobrak men būruō kōn bwijin bwijin men. Eklejia ear jutak kōn 10 jiṃa wōt armej, Jisōs ear train er, ear lōñḷọk im 500 armej, im rekar armej in pukot ilo jar, nōbar, kab wūjtak, kaṃṃoolol, ekar jino ejaak eklejia eo, ke Jetōb ear eṃṃakūt, 3,000 armej raar ukeḷọk. 120 wōt raar kōttar, ālikin an kar 500 etal, 380 raar diwōjḷọk, 120 wōt raar kōttar. Lale Jerbal 1 jebta, 2 jebta, 3 jebta. Im ke ekar ukeḷọk 3,000 ṇe, ekar jino jutak eklejia eo. Im eklejia ej koba in aolep ri tōmak. Eḷak joḷọk ad koba ippān doon ke enana. Ñe iien jar juon ejjab kobatok enana. Ejjab kōṇaan an Irooj. Kōṇaan an Irooj bwe jen koba ippān doon. Im jar ippān doon, nōbar ippān doon, kakajoor doon, jipañ doon. Aolep men kein, āinwōt aō ba, inaaj etal jān ijin. Kōnke eḷap an elōñ men jekar, jenaaj katak ippān doon tokālik. Eklejia ej dekā ko remour ilo Anij. Dekā meḷeḷein kwe kab ña jej dekā ko remour. Ij tōmak ke ñe eṃōj aṃ bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr, kwōj mour. Kwōj juon dekā eo ej kalōk āinwōt plak ko. Bōlen ṃwiin ejjab plak ak eṃōj ej plak ej koba ippān doon. Plak ko rej koba ñan kalōk ṃweo iṃōn Anij ijo Anij ej jokwe kōn Jetōb eo an. Jab meḷeḷe bwe Jetōb ej ñan kōj. Jet armej rej ba, ekajoor ḷein jān ḷowo, ekajoor. Eḷak unin an kajoor ḷein eo, eḷap an wūjlepḷọk, kab eḷap an etetal ilo Jetōb. Baibōḷ ej ba, ñe koṃij mour kōn Jetōb, koṃwin etetal kōn Jetōb. Im kōj ke jej ṃweo iṃōn Anij, jej kalōk ṃweo iṃōn Anij. Im jeḷak pād ilo Anij ke, ejjeḷọk men eṇ enaaj bōk kōj jān Anij. Jeran aor ko an Irooj reban anjọ ioon. Im kaṃṃoolol Anij. Gospel John 1 jebta, ikōṇaan bwe jen lale ṃōk, āinwōt aō ba ebool men in kar kōnono kake, ejjab iien kein. Kwōjeḷā aolep iien ñe ij etal ñan eklejia ko ij ba, emān kōttan aō kwaḷọk ilo juon wiik. Emān kōttan. Im ña ij pojak aolep iien. 4 kōttan ilo